Oh no. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindo a nha canal, nha nome é Anilton Levy, pa bo ki é novato por aqui, inscreve, anos é mole, também ativa sininho pa fica a par de todas as coisas. Ami si tranka fulha ka sta di brinkadera, mi sabi ou não, nho sabi ma ka sta di brinkadera, ma el é ben pa el faze filmi y se bai pa el dexa stória, y é isu ki sta kontisi. Na kada show un apresentason diferenti y es ultimu é entra na gaiola. Bu ka ta kridita? Y parse ma ka so el ki gosta di ponba, ma tanbe ponba ta adora-l. Odja vídiu. Es joven Sensason di mumentu sa ta faze filmi sima nhos ten raparadu. Dja foi na karinhu roda, dja foi na kaxon, dja foi komu rei, gosi gaiola. I na Fransa mo ki ta ba ser? Ah? Dia 3 di maiu e ten show na Paris. Sa ta dikore un konkursu li nes kanal pa bo ki serta bu pode ganha un viajen pa un ilha di Kabu Verdi a bu iskolha. I bu pode panha lisen, ok? I fika dretu, nha nomi é Anilton Levy. Inskreve na kanal, ok? Dipos nu ta fala. Merci.